uPetros wathetha wenjenje, ngenene ndiyaqonda ngoku ukuba uThixo akamkhethi wabuso bamntu. Ndiyaqonda ke ngoku uThixo akamkhethi wabuso bamntu madala. Njengoba efika pha uPetros ufika ene information akanayo akayaziyo yokuba umJuda akho nto imhlanganisayo nabenhlanga. Haleluya. Kodwa uThixo waveza umbono wambonisa uba ungabizi into ehlambulukileyo akayiklinileyo uThixo ibize wena ngoba imdala. Haleluya. Haleluya. Abantu babangathi bathi bengasoni besenza izinto ngendlela eyiyo ngoba bengawo amaJuda wena ubabize ngoba abakho clean. Haleluya. Verse number 34. Siyavala. Verse 34. uPetros wathetha wenjenje, ngenene ndiyaqonda ngoku ukuba uThixo akamkhethi wabuso bamntu. He lifted me up from the deep mighty. He led my feet on the I see and I shall. Oh, Jesus, Verse number 34. uPetros ndiyaqonda ngoku uThixo akakhethi wabuso bamntu. uThixo uthanda bonke abantu. Ndiyaqika ke ngoku uThixo akamkhethi wabuso bamntu. Haleluya. Kanti ndandenzeni ndizondwa nguThixo kangaka, kanti ndandenzeni uThixo engandifuni ngohlobo. Kodwa uPetros namhlanje uthi ndiyaqina, ndiyaqonda uThixo akamkhethi wabuso bamntu. Haleluya. Abantu basenza bona kodwa yena uThixo akakhethi mntu. Akanofameli njani, akanamsebenzi noma ndiyaqonda ke ngoku uThixo akakhethi ubuso bamntu. Haleluya. Endithula umoya oyingcwele kuPetros. Wakuthula ngumoya oyingcwele kuPetros. Thandiswayo wali nobani ufuneka ngenwe ngumoya oyingcwele, ngumoya oyingcwele. Haleluya. Haleluya. Ithi le ngoma we lift up. Haleluya. Wanibeka kwindawo engcono. Funda verse number 34 standards. Gqibile ngokushumayela. 34 funda. Wathetha wenjenje, ngenene ndiyaqonda ngoku ukuba uThixo akamkhethi wabuso bamntu. Nabani na nokuba ngowaluphi na uhlanga, ukuba uyamhlonela uThixo esenza okulungileyo, wamkelekile kuye. Awunamsebenzi noba ungowoluphi na uhlanga. Awunamsebenzi noba libhaca. Awunamsebenzi noba limpondlo. Awunamsebenzi noba ngumXhosa.
akunomsebenzi noba lindiya, akunomsebenzi noba lindebele, akunomsebenzi noba yintoni, kodwa ndiyaqiqa ke ngoku uThixo akamkhethi wamsobamntu. Hallelujah, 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 hallelujah. uThixo akakhethi mntu bani wena, uthanda bonke abantu. Abantu basifaka bona engxakini bona, kodwa uThixo yena uthanda abantu bonke. Akanomsebenzi noba uzalwa zizangoma, akanomsebenzi noba uzalwa ngamanqila, akanomsebenzi noba uzalwa ngoobhishophi, ngomongameli abangathethi inyani, kodwa uThixo uthanda bonke abantu. uthi uPetros sekefikile kwakhoneni, uthi ndiyaqonda ke ngoku, ndiyabazi amaJuda nenhlanga mkho ubudlelwane bomfana obukhona, kodwa ke nxa ndifumene umyalezo kuThixo bangambe lapha namhlanje, ndiyaqiqa ke ngoku uThixo akamkhethi wamsobamntu. Haleluya. Njengoba silapha sonke sithandwa nguThixo akakhethi buso bamntu, uvula inhliziyo yakho wena uthi ndisebenzise bawo. Haleluya. Ndisebenzise ndenze lento wena ufuna, uvula inhliziyo yakho uzowabona amandla kaThixo. Haleluya, haleluya. That is the reason time. I see when bethetha abantu izinto ngawo uthi ndiyaqiqa ke ngoku uThixo akakhethi buso bamntu. Ngiyazimva zonke abazithethayo, ngiyazimva zonke abazenzayo, kodwa ndiyaqiqa ke ngoku uThixo akakhethi buso bamntu. Naleni imeko njongene nayo kandenza kakuhle emehlweni kaThixo, sizawutshintsha isimo, sizawujika izinto, sizayitshintsha uThixo lento yenzekayo. Ndiyaqiqa ke ngoku sekuyaqiqa. Hallelujah, hallelujah. Peter began to speak. Now I truly understand that God does not show favoritism. God does not show favoritism. Akanamsebenzi nokukhuliswa ngabazali abasindisiweyo, akanamsebenzi nokukhuliswa ngabazali abangasindiswanga, kodwa wena uzilahlele kuThixo. uThixo wenza lento afuna ukuyenza ngempilo yakho. Ndiyaqiqa. Hallelujah. Kuthi ke manje lesibili emakhaya uThixo akakhethi buso bamntu, akakhethi buso bamntu. Hayi mani, siyazi umuntu ongasindiswa mani pha, ubani ongasindiswa kwaNtelezi? Hayi bo, hayi umntana asifanele umhlola ke ngoku kwakusindiswe bani kwamonakala.
hey akuhambi kuba kwakusindiswe bani kodwa mina ndisindisiwe ngoba ndiyamazi uThixo akamkhethi wabuso bamntu. Haleluya. Sibuyele emakhaya kabancane. uThixo abe nathi asenze sibe lento. Peter began to speak. Now I truly understand that God does not show favoritism. Kahambi ngemali onayo uThixo. Haleluya. Kahambi ngemfundo onayo. Kahambi ngesikhundla onaso. Haleluya. Haleluya. Siphame sibeke izinyawo lapha. Akamkhethi wabuso bamntu. Akanamsebenzi noma umkhonzela egaraji noma umkhonzela kwisakhiwo esikhulu kodwa xa umkhonza ngenene nangenyaniso uyayenza lento akafuna uyenzekile ngexesha lakhe. Haleluya. Sibuyele emakhaya kabangcwele nalonto leyo siyadika umoya kaThixo ozawusiqeqisa nozawusigayida nozasixelela masenze intoni singenzi intoni masiphile kanjani singaphili kanjani. Haleluya. Yaqiqa ke ngoku uThixo akakhethi ubuso bamntu. Siyabonga boyibone ngezwi lakho. Qhubeka njalo nokuziphila nokuziveza empilweni zethu enkomeni bethu.